Unaani ka limpyo ang mga suba diri sa Carmen, Surigao del Sur. Grabing limpyo oh, kita ninyo, grabing limpyo Hastang ninduta, lami kay magligo-ligo niya, bugnaw kaayo. So mayong adlaw kaniyong tanano right now natakaron diriya sa may Hubason, Carmen, Surigao del Sur. Unya nangita kag libre unya limpyo aw diriya sa may Hubason, Carmen, Surigao del Sur. Nindot kayo. Grabe po nang katinaw sa tubig wa joy kabutangan no, kita nimo grabe. Gasinaw-sinaw ang kalimpyo. Mao jud bitaw ni nakanindot basta nakag probinsya kaya ato mga sapa limpyo kayo makarelax. Uya diriya sa Hubason libre ra kayo maligo. So grabe kanindot no, kita ninyo nindot kayo. Sila ginahimo nga mga cottage diriya but right now dili pa na siya available or dili pa siya pwede sa publiko nga gamiton kay wala pa man kayo na nahuman. So muna mo makita kung aerial view no diriya sa may Hubason. Pero naisip lang nako no kung mukusog siguro ang tubig ani unsa ka kadelikado. Pero siguro kanang kusog-kusog ang ulan or kanang gaulan-ulan ayaw lang siguro mo kaligo og mga yunani nga lagpad kayo ng mga sapa kay medyo delikado ba kung kanang gaulan-ulan ha or hangin-hangin. Pero grabe gud bitaw kanindot maligo diriya kay grabe ka relaxing ang maong lugar. Makaingon jud kag bugnaw pusod kayo. Grabe ka tinaw kita ninyo no. Tinaw kayo. Ya bugnaw kay tubig labi kay maligo ba. Mao nang usabon ako usabon ako ning istorya mo nang umubiyahe gini kag Surigao del Sur. Dapat makahapit jud ka diriya sa may Carmen, Surigao del Sur, oh. Limpyo kayong tubig. Tinaw kayo. Oh. Saka no. Grabing tinaw oy. Grabe. Grabe. Makagrabe-grabe lay ka. Aw basta nasanay ka perminti sa syudad unya makakita kag yunani kanindot nga sapa limpyo kayo makagrabe jud ka. Askin kinsa man siguro nga kanang gapermi ka puyo og syudad unya makaligo kag yunani kalimpyo nga sapa. Nindot kay sa paminaw na ba. So para matestingan nato og unsa ka bugnaw gining tubig diri kita mismo ang busaw. Bugnaw oy. So testingan nato dig unsa gyud. Niya oy. Di ka mabalakag mainom nimo ang tubig kay limpyo man kayo. Di ka magbukid. Oh. Limpyo kay kabalakad oh. Ilan sunta kay balong mulangoy no. Gusto ka na kung matulog sa unahan no dito banda oh. Pero hindi ko ka balong mulangoy bang. So man problema umuadto ko dito sa unahan mong mga kulogante. Basta maglisod na ko bunga-bunga ana ba so manong mo ato pamanta dito, ngatong purpose lang maligo, magulom-hulom. Unang lamig kay magligo-ligo diri oh. Kita gini mo ang kalimpyo ba. Kanang mas limpyo pa ni kaysa mga swimming pool Layo ra kayo na, layo gid basta natural. Walang halong chemical.